Conversational Latin. Commentarius puerorum de quotidiano sermone, corderii. Venio inferne. Venio inferne. Venio inferne. Venio superne. Venio superne. Venio superne. Notice that Latin here uses an adverb. Inferne, superne. Quem hic audio? Quem hic audio? Quem hic audio? Omnia intro abstulit. Omnia intro abstulit. Omnia intro abstulit. Veni hoc. Veni hoc. Hoc accede. Hoc accede. Hoc accede. Cape illic locum. Cape illic locum. Sede illic. Sede illic. Sede illic. Sede istic. Sede istic. Sede istic. Nondum surrexit. Nondum surrexit. Nondum surrexit. Non surrexit ad hoc. Non surrexit ad hoc. Non surrexit ad hoc. Ad hoc in lecto jacet. Ad hoc in lecto jacet. Ad hoc in lecto jacet. Ad hoc cubat. Ad hoc cubat. Ad hoc cubat. Dormit ad hoc. Dormit ad hoc. Dormit ad hoc. Non dum exsperge factus est. Non dum exsperge factus est. Non dum exsperge factus est.